Ministru Interiór enkoraja membru PNTL atu servisu ho dixiplina. Ministru Interiór Francisco Guterres enkoraja membru PNTL munisípiu Baucau atu hatudu profisionalizmu no dixiplina iha servisu loroloron, hodi asegura munisípiu Baucau. Ministru Interiór hatutan, prezensa PNTL nian tenke fó esperansa no garante seguransa ba komunidade iha sira-nia atividade loroloron. Kestaun primeiru ne'ebé ha'u husu, ha'u ezije hela ba imi maka kontinua dixiplina. Hanesan membru da polísia ida, tenke komporta nia an tuir regras no estatutu PNTL regula ne'e. Tanba povu tau hela esperansa ida ba ita-boot sira-nia kabaas. Esperansa saida? Esperansa katak polísia sei tau hakmatek iha sira-nia leet, para sira atu bele hala'o sira-nia vida loroloron, para atu bele hetan rendimentu ruma atu hadi'a sira-nia moris. Ida-ne'e maka sira tau hela imi-nia kabaas. Sira-nia esperansa katak ho imi-nia prezensa, ho imi-nia servisu di'ak, rai ne'e sei hakmatek, fatin, sira hela fatin ba ne'e sei hakmatek, i sira sei iha liberdade atu bele halo movimentu, hodi bele bá hala'o atividades produtivas ne'ebé mak bele benefisia sira. Francisco Guterres husu ba membru PNTL sira atu obedese ba ierarkia. Se nia ajente ida, ajente prinsipál, ajente xefe ida liu husi ne'ebá, nia obrigasaun tenke hamriik atu respeita, atu kontinua nia. Tanba nia boot, nia ona superiór, nia liu diviza ida. Ida-ne'e mak ita bolu dehan katak obediénsia ba ierarkia. Respeita ba buat ne'ebé mak iha. Polísia la'ós sivíl. Polísia ne'e iha eskada. Entaun, iha ne'ebá. Ida-ne'e mak tenke kumpre ida-ne'e. Depois de formatura jerál, Komandu PNTL Munisípiu Baucau hato'o mós preokupasaun ba Ministru Interiór kona-ba menus rekursu umanu, transporte, kazerna ba membru sira no problema sira seluk. Feliciano Venâncio Belo, GMN.